שושנת ים, חג המצות הזה. זמן קורתנו מקרא קודש, זכר ליציאת מצרים. כי בלבך צדק, אנו קידשת מכל העמים. ומועדי קודשך בשמחה ושמחה תנו, ברוך אתה אדוני, מחדש ישראל והזמנים. Praise you, Adonai, our God, sovereign of the universe, who delivered us and our ancestors from Egypt, who brought us to this night to eat matzah and maror. May God bring us to the coming holidays and festivals, calling us to peace, joyously building God's city and God's worship, where we will eat the offerings and Pesach sacrifices, whose blood will run down the altar walls according to God's desire. And we will thank God for the new song of our liberation and the loosing of our souls. Praise thou you, Redeemer of Israel! Glezele LeKhayim, es schatt mit Nehmenheit, wenn man sitzt bei dicken Tisch. Glezele LeKhayim, für Freundschaft und für Freiheit, man soll ständig nur lustig sein und frisch. Glezele LeKhayim, für alt und jung, groß sitzen ja, und für jeder